Mejuah-juah man banta, senina turang, salam sehat, salam sukacita man banta. Sope ras kita ngaloken Kata Dibata, mari ras lebe kita ertoto. Bapa, i bas paksa enda aloken kami KataNdu i bas bahan suplemen PJJ guna tanggal 20 seh 26 bulan Agustus enda, Kesah Si Badia nampati kami, pangkaken sura-suraNdu man kami, maka alu bage tangkas man kami KataNdu gelah kami pakeken kami bas geluh kami. I bas Kristus Yesus Tuhan kami, ertoto kami man Tuhan. Amin. Kata Dibata ibuat i bas Perbahanen Rasul bindu 8 ayat 26 seh kari ku bas ayat 40, bagenda firman Tuhan. Sekalak malekat Tuhan ngerana man Pilipus nina, "Ersikap janah laweslah kam ku selatan, ku dalan si Jerusalem nari ku Gasa." Dalan enda melungen, e maka ersikap Pilipus jenari berkat ia. Paksa si e lit sekalak Etiopia mentas arah dalan e mulihken ersembah i Jerusalem nari. Ia kepala bendahara Kandake, ratu Etiopia. Guna si e enggo ikebiriken ia mulih tare geretana. Asum ia i datas gereta, alu sora megang iogena kitap Nabi Jesaya. Nina Kesah Si Badia man Pilipus, "To deheri gereta e." Iayaki Pilipus kereta e janah begina menteri e ngoge kitap Nabi Jesaya. E maka nungkun Pilipus man bana, "Iangkandu nge kai si ogendu e?" Erjabap menteri e, "I ja nge banci kuangka adi la lit kalak si nerangkenca man bangku?" Jenari ipindoken menteri e gelah Pilipus nangkih ku gereta dingen kundul i datas ras ia. Bagin Pustaka Si Badia si ogena e me iabali ras biri-biri si baba guna igeleh. Iabali ras anak biri-biri si la ngelawan asum igunting buluna, kai pe la ibelaskenna. Ia ihina janah la lit keadilen ibahan man bana. Ise pe la ngasup nuriken kerna kesusurenna, sabap geluhna enggo ibuat i bas doni enda nari. Kenca bage nina menteri e man Pilipus, "Kusungkun kam, kerna ise ikataken nabi enda, kerna dirina ntah kerna kalak si deban?" Maka benaken Pilipus ngerana erpalasken kata e, turikenna man menteri e Berita Si Meriah kerna Yesus. Asum ia ras nerusken perdalanenna seh ia ku sada ingan si lit i je lau. E maka nina menteri e man Pilipus, "Nehenlah, enda kap lau. Ma banci kin aku peridiken?" Nina Pilipus man bana, "Kam banci peridiken adi kam tuhu-tuhu enggo tek man Yesus Kristus." Ngaloi menteri e, "Aku tek man Yesus Kristus, Anak Dibata kap." E maka isuruh menteri kusirna pengadi kereta e. Jenari duana ia si Pilipus ras menteri e nusur ku lau, i je me ia iperidiken Pilipus. Kenca ia ndarat i bas lau nari rempet Pilipus, ibabaken Kesah Tuhan. Menteri e lanai ngidah Pilipus, tapi teruskenna perdalanenna alu meriah ukur. Pilipus enggo seh i Asdod, siarina kerina kuta-kuta janah beritakenna Berita Si Meriah ngayak seh ia i Kasarea. Terjeng-jeng ngenca pengogenta senina turang si jadi renungen man banta kerina i bas paksa enda. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas bahan PJJ-nta sekali enda, temana nerangken Kata Dibata. Senina ras turang, lit salah sada moto geraken reformasi Martin Luther nina Verbum Domini Dei, Manet in aeternum. Ertina firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya, ibuat i bas 1 Petrus 25 nari. 1 Petrus 1 ayat 25 nari. Semboyan enda mpegegehi kaum awam pendukung Martin Luther paksa si e guna tetap bertahan mendukung reformasi gereja. Semboyan e akap kami tetap relevan seh paksa genduari, sebab Kata Dibata memang harus tetap nggeluh i tengah-tengah perkembangan zaman. I bas PJJ-nta sendah erlajar kita arah Pilipus ras menteri Etiopia nari kerna pengajaren kiniteken erpalasken Kata Dibata. Ogenta sendah lit i teruh judul Pilipus ras Menteri Etiopia, terjemahan bahasa Indonesia masa kini Pilipus dengan seorang pegawai tinggi dari Etiopia. Terjemahan T.B. Lai si sida-sida dari tanah Etiopia. Rikutken judul perikop jelas maka lit dua kalak sebagai tokoh utama i bas turi-turin enda, e me menteri Etiopia nari ras Pilipus. Guna mbedakenca ras Pilipus si deban i bas Pustaka Si Badia, Pilipus i jenda e me sekalak i bas pitu kalak diaken si pilih guna nampati rasul-rasul. Perbahanen Rasul 6 ayat 1 seh 7. Selain sebagai diaken, Pilipus pe sekalak perberita si meriah si ipengasup Dibata erbahan tanda-tanda sengget. Ituriken maka kenca enggo ngelakoken tugas pelayanen guna meritaken Berita Si Meriah i Samaria, isuruh Dibata Pilipus erkelangken malekatna gelah lawes Pilipus ku selatan, ku dalan si i Jerusalem nari ku Gasa, e me dalan si melungen. Amin pe langa jelas kai kari si mendahiken, Pilipus tetap taat, berkat ia ku ingan si nikataken malekat ndai. Lit sekalak pejabat kerajaan Etiopia, kepala bendahara Ratu Etiopia, mulih atena Jerusalem nari ku Etiopia. I bas perdalanen, iogeken pejabat enda ndai kitab Nabi Jesaya alu sora megang. E maka isuruh Kesah Si Badia Pilipus guna ndeheri pejabat enda ndai. Kenca bage isungkun Pilipus, "Angkandu nge kai si ogendu e?" Aloi pejabat ndai nina, "I ja nge banci kuangka, adi la lit kalak si nerangkenca man bangku?" Kenca si e iterangken Pilipus bagin kitab si ogeken pejabat ndai. Iterangken Pilipus maka Mesias nipadanken Dibata e me Yesus Kristus. Kenca enggo ibegiken pejabat ndai Berita Si Mehuli kerna Yesus Kristus, mindo ia gelah iperidiken Pilipus. Bagem garis besar turi-turin i bas ogenta sendah. Adi sikaitken ras tema PJJ-nta sendah, lit piga-piga hal si iakap kami banci jadi bahan renungenta, sada lebe arah pejabat ntah pe menteri Etiopia nari. Erlajar kita maka nggit pejabat ndai menginvestasikan kinibayakenna guna erlajar Kata Dibata. Paksa si e Pustaka Si Badia labo bagi kita genduari, masih i bas bentuk gulungen-gulungen kitab. Sekalak penafsir Dr. Bob Utley ngatakenca maka kitab Jesaya si tukur pejabat Etiopia ndai gedangna kurang lebih 29 meter, seri ras gulungen-gulungen naskah kitab si idatken i Laut Mati. Dua, arah menteri Etiopia erlajar kita maka aminna pe lenga angkana, nggit ia ngoge kitab Jesaya si enggo tukurna ndai, janah nggit ia iajari. Enda ncidahkenca minat belajar yang tinggi, ya, pembelajar menteri Etiopia e. Peteluken, arah Pilipus erlajar kita sada penungkunen si penting, "Angkandu nge kai si iogekenndu e." Penungkunen enda penting sebab i bas proses belajar, erlajar, ngangkai ntah pe memahami kai si pelajari, e nge si harus sicapai. Si peempatken, arah Pilipus erlajar kita maka sebagai sekalak pengajar, nggit ia ngajari alu tutus seh makana menteri Etiopia ndai ngangkai janah tergerak guna jadi pengikut Kristus. Terjadi perubahan si mehuli i bas kegeluhenna arah pengajaren si ibereken Pilipus. Senina ras turang, tema i bas PJJ-nta sendah nerangken Kata Dibata. Akap kami tujuan guna ngingetken kita kerna tugas tanggung jawab gereja i bas pengajaren kiniteken erpalasken Kata Dibata. Adi rikutken buku PJJ-nta sendah, salah sada tugas tanggung jawab pengajaren si ilakoken GBKP e me katekisasi. Ngataken bujur kita sebab GBKP enggo ngelaksanaken tugas tanggung jawab pengajaren kiniteken arah katekisasi erpalasken perentah Yesus i bas Matius 28 ayat 20. Enggo iterbitken telu edisi buku katekisasi, adi la kami silap, i bas GBKP si pemena, e me pengajaren agama Kristen, i bas GBKP si iterbitken tahun 94, si peduaken buku katekisasi Gereja Batak Karo Protestan si iterbitken tahun 2007 ras si peteluken Katekisasi Gereja Batak Karo si iterbitken sekitar 2015. Sope iterbitken telu buku katekisasi i datas, bahan pengajaren si igunaken GBKP e me 104 turi-turin ras Katekismus Heidelberg. Rikutken kata sambuten i bas buku Katekisasi GBKP ikataken, katekisasi adalah merupakan sebuah rangkaian proses pertumbuhan iman dalam gereja. Semenjak kecil, seorang anak dalam GBKP telah dibawa ke dalam baptisan kudus. Ini adalah pintu anugerah Allah mengalir dalam kehidupan seorang anak dalam keluarga Kristen. Pada waktu pembaptisan anak, orang tua berjanji kepada Tuhan di tengah-tengah jemaat, bahwa mereka akan membawa anak mereka ke dalam pengajaran agama Kristen. Katekisasi salah satu wujud dari janji orang tua tersebut. Melalui pelajaran dalam katekisasi ini, Harapan gereja adalah agar seluruh anak kita dapat bertumbuh dalam iman yang benar. Pertumbuhan yang baik akan menghasilkan buah yang baik. Itu yang diharapkan di dalam proses belajar ini. I bas hal enda lit piga-piga hal si penting akap kami. Si pemena, i bas proses pertumbuhan iman anak arus lit kerjasama si mehuli antara orang tua ras gereja. Si peduaken, proses pertumbuhan iman e akap kami labo terjeng seh anak-anakta KAKR nari bengket ku Permata, tapi proses seumur hidup. I bas si e akap kami mehuli adi lit pelajaran katekisasi lanjuten man jemaat dewasa si enggo ingawanken gelah semakin bages penandaina kerna erkiniteken i bas konteks GBKP. Enda akap kami sue ras teladan Menteri Etiopia nari si semangat erlajarna kerna Kata Dibata sangat tinggi. Berikutna i bas alinea selanjutna ikataken nina keaktifan anggota GBKP dalam tri tugas gereja hingga saat ini hanya sekitar 40%. Di samping penyebab yang lain, maka salah satunya adalah kurang seriusnya selama ini gereja untuk memberi perhatian kepada proses pembelajaran katekisasi. Oleh sebab itu, untuk masa yang akan datang, diharapkan seluruh pelayan dalam gereja kita, pendeta, pertua, diaken, memberi perhatian serius kepada proses pembelajaran ini. Perhatian ini dalam wujud pemilihan guru yang mengajar sesuai dengan talenta dan kemampuannya, mengadakan pelatihan secara terus-menerus kepada tim pengajar tersebut. Materi pelajaran teologi, dogma, dan etika sebaiknya dibawakan oleh pendeta. Oleh sebab itu, bagi BPMR dan pendeta hendaknya senantiasa memperhatikan waktu dan proses pembelajaran yang berlangsung, agar hasil dari pembelajaran anak-anak kita bisa maksimal. I bas hal enda akap kami si pemena erpengarapen kita maka proses belajar mengajar katekisasi bas GBKP semakin hari reh mejilena. Enda sue ras teladan si enggo cidahken Pilipus, i ja ngasup Pilipus nerangken Kata Dibata si maba perubahen si mehuli i bas kegeluhen menteri Etiopia. Si peduaken, lajar ka kita arah menteri Etiopia nari i ja nggit ia menginvestasiken kinibayakenna guna erlajar Kata Dibata. Artina dukungan dana guna semakin meningkatken kualitas pengajaren i bas katekisasi harus tuhu-tuhu iperdeteken. Mari radu ras terus sitotoken ras sidukung gerejanta i bas nehken tanggung jawab pengajarenna gelah tambah warina, reh tambahna kualitas pengajaren kerna Kata Dibata si jadi sumber kinitekenta man Tuhan Yesus Kristus. Alu bage reh paguhna ka kinitekenta i bas kita ernalem man Tuhan. Terpuji gelar Tuhan, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu, pasu-pasu kataNdu, pengasup kami pe makeken kataNdu i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.